Den otro informe, tin mas y mas hoben ta interesa pa studia innovacion of tecnica nobo pa nos por hiba un bida mas sostenibel. Cu esaki den mente, entidad grandi den nos comunidad pa di 3 aña consecutivo ta organisa e Green Educational Symposium. E aña aki lo concentra riba e topico di produccion di cuminda sostenibel. Mescos den prome dos otro conferencia nan nos a enfoca riba energia, spaarmento di coriente, awa y alternativa nan moderno pa ta sostenibel di nos mes un energia of coriente. Y ya aki nos ta bay enfoca riba tambe con pa tin innovacion den nos propio produccion di cuminda, cu tambe ta un trend mundial cu lo tambe ta mas organico y mas saludabel tambe pa e futuro generacion. A cuminsa den 2 dia di conferencia, awe, dus e aña aki lo bira full siman y pa mas scol nan haya oportunidad di haya tur informacion necesario y tambe bay despues cas y hunto cu e famia purba algun di innovacion cu nan a siña. E un tema cu ta hopi den noticia, pa sobretudo hende ta consciente di situacion mundial, caminda cu tin pa problema climatico, cu ta cu tin problema cu escases di cuminda. Den cuadro di esaki tambe nos como Santa Rosa ta kere cu ta sumamente importante pa nos dedica tempo na nos muchanan. Y dus durante e conferencia asina, especialmente un conferencia di nivel aki, nos kier cu ta un bunita manera pa nos trece dilanti kico ta nos eigenlijk nos vision como departamento y pa nos por incorpora tambe e muchanan pa mustra nan con nan por duna di nan parti pa loke ta produccion di cuminda y tambe di un manera limpi, di un manera sostenibel. Ta importante pa educa nos hobennan debidamente riba e materia aki, pa nan por sigui cu e esfuerso pa pasa pa e siguiente generacion. Como un isla chikito manera Aruba, ta di suma importancia pa tin seguridad di cuminda den futuro. Si e aña anterior nos a concentra nos tur eigenlijk hunto kinan na concientisacion, dus e parti specifico aki e hobennan, nos ta kere firmemente cu nos tin cu bay e siguiente nivel. Nos no mester lag'e na concientisacion so. Dus p'esey, locual nos kier haci den e simposio aki, ta duna un tiki conocemento riba e tereno di awa, pero no solamente e parti di e locual bo ta bebe, dus ora bo habri e cranchi, yena bo glas di awa bebe, pero sigur tambe na e otro tipo nan di awa cu bo por usa den cuadro di e topico di e simposio. Por hasi hopi, ora bo recycle bo awa. Dus awa cu bo usa pa bo wasmachine, e tipo di awa nan e, dus cu nos ta yama black water, nos ta yama grey water, nos ta yama awa recicla. Esey ta e topico nan cu nos ta bay splica un tiki na e hobennan durante di e simposio. Santa Rosa ta semper pa duna techniek con pa planta, con pa esnan cu kier cuminsa un tuintje. Den e caso aki nos lo enfoca mas den grote lijnen, dus kico e lo representa pa Aruba on the long run, kico ta e beneficio nan economico, dus mirando mas e bigger picture y poniendo tambe Aruba riba e nivel cu otro paisnan cu tambe ta haciendo e tipo di proyecto nan asina, cu ta proyecto nan importante. E intencion ta pa atraves di informacion nan pasa pa e hobennan, pa nan na nan turno pasa esaki pa nan mayornan. Y asina cu nan kisas por cuminsa cu algun practica, cu bira custumber poco poco nobo, pa hiba Aruba na e siguiente nivel, pa locual cu ta trata sostenibilidad. Corecto. E curso di entrenador pa traha cu mucha a bay hopi bon.